Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы Қьалышьбеи иахәаԥшырц еизаз ауаа аспектакль гәахәарыла ирыдыркылеит, рыгәгьы аарԥшааит. Ақәыргыламҭа анҵәамҭаз азал аҿы итәаз рнапеинҟьабжьқәа акыраамҭа еихсыӷьуамызт. Аҭоурых мацаразы асахьаркыратә ҩымҭа аԥҵара иаԥсаӡам. Аҩымҭа ҳазну аамҭазы актуалра амазароуп, иҳәеит ашәҟәыҩҩы, адраматург, адрама автор Анзор Мықәба. Иара зызку ажәлар роуп. Ажәлар рахь иҳамаз ахьаа, 200 шықәса раԥхьа иҟан ари аҩыза ахҭыс, аха рыцҳарас иҟалаз иахьагьы ҳзацәымцеит. Ҳара-ҳара бзиа ҳаибабуа, ҳара-ҳара ҳаибачҳауа, аус хадаҿы ҳазегьы ҳаибакны, уара-сара мҳәакәа ҳанзыҟамла, ԥеиԥш бзиа ҳауӡом. 30 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны аҳра зуаз Қьалышьбеи Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи имҩаԥыргоз аполитика иаартны даҿамгылакәа, излауаз ала ижәлар еиқәзырхажаз аполитика амҩаԥгара иҽазишәон. Ажәлар реикәшара иашьҭаз, иара убри алагьы рнапахьы иаазгарц зҭахыз адәныҟатәи амчрақәа хшыҩла дыриааины, Аԥсны аҭауадцәеи аамсҭацәеи еидикылеит, аҳәынҭқарра арӷәӷәара илшеит. Қырҭтәыла, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла хықәкыс ирыман аԥсуа жәлар еикәшаны Аԥсны рнапахьы иааргарц. Аӷацәа рхықәкы еилкааны Қьалышьбеи еснагь дашьҭан, ижәлар реидкылара, ашьакаҭәара даҿагылан. Актиорцәа 200 шықәса раԥхьатәи ахҭысқәа раарԥшра рылшеит асценаҿы. Қьалышьбеи ироль наигӡеит аҿартә театр актиор Аслан Анқәаб. Анцәа, дыррак ҳаиҭ! Шәарҭ шәызегьы аӡәк еиԥш шәангыла, шәызҭахым шәыриааиуеит, иагьа ирацәазаргьы. Абас еиԥш адырра ҳаиҭеит ҳазшаз. Узырхәыцша сценан Қьалышьбеи иԥа Асланбеии иареи реинышәара. Аллаҳ иуԥха, иахьарнахысгьы иҳагымзааит, сыҷкәын, сгәы урҭынчит. Аллаҳ урыхьчааит, сыҷкәын, Аллаҳ урыхьчааит. Ааи, сыҷкәын. Дасу инарыгӡоз рфырхацәа рхаҿсахьақәа қәҿиарала иаадырԥшит, ахәаԥшҩы ихаҿы иааины ддырхәыцит. Қырҭтәыла аҳкәажә Нина Дадиани Асланбеи иан Ӡаԥшьԥҳаи ррольқәа нарыгӡеит Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Ирина Коӷониаԥҳаи. Аԥсуаа згылаз амҩа иахьумыгӡан, дара-дара рыблақәа ҭиҳәахуеит сырба. Ишәоуз ахақәиҭра шәзымыждахааит, уааԥсырала шәымӷьацааит! Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз аспектакль ихшыҩрҵагоуп ҳажәлар рзы ҳәа азгәарҭон ахәаԥшцәа. Ирҳәеит, ари аспектакль ҳҭоурых ушазхьанарԥшуа, усҟантәи аамҭеи уажәтәи злеиԥшу шырацәоу. Удырхәыцыртә иҟоу сценақәоуп ажәлар рҽеиҩшаны иахьеиҿагылоу ҳәа азгәарҭон дара. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, аԥсуаа хәыҷык ихәыцыр сҭахуп, абри иархәыцыр сҭахуп. Даара узырхәыцша акоуп. Ари иахьа абас ҳанахәаԥшны ҳцеит мацара акәӡам. Ҳара аидгылароуп иаҳҭаху, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Даара гәахәарыла исыдыскылеит. Са сеиԥш абра итәаз зегьы даара ргәы иахәаны иахәаԥшуан. Ааигәа ари аҩыза ақәгылара ҳамбацызт. Зегь рыла иманшәалан, ибзианы, иԥшӡаны иҟарҵеит. Аԥсуаа агәаҟрақәа изҭысыз, абзиара ирҭахыз, ирыдгылоз, ирыдымгылақәозгьы ахьыҟаз, абарҭ зегьы еидкылан уахәаԥшуазар, даара қәҿиарала имҩаԥыргеит абри аспектакль ҳәа абас еизыԥхьаӡоит. Аспектакль ақәыргылараҟны ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Дара ирҳәеит аҭоурых уазхьазырԥшуа апроектқәа дара рзы акыр шрыҵаркуа. Иахьа аҿартә театр иқәнаргыло апиеса «Қьалышьбеи» Анзор Мықәба иҩымҭала даара ҵак ду амоуп Аԥсынразын, ҳара ҳзын, аха еиҳарак абиԥара ҿыц рзын. Избан акәзар, Қьалышьбеи иҩыза афырхаҵа, уи иҭоурых, Аԥсынра зегьы аҭоурых рдыруазароуп изызҳауа аҿар. Қьалышьбеи ироль назыгӡаз Аслан Анқәаб ифырхаҵа ихаҿсахьа акыраамҭа аус адиулон, иҭиҵаауан. Имӡакәа иҳәеит имаҷымкәа аҵхқәа иара ишизикыз. Исықәҿиоу, мамзаргьы исықәымҿиоу гәазҭаша ахәаԥшҩы иоуп ҳәа азгәеиҭеит актиор. Инҭырҳәцааны ишахәҭаз сара сыҩныҵҟа сгәаҭала ишысҭахыҵәҟьаз зегьы сзынамгӡазар ҟалап ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха азритель игәаанагарала, азритель игәырӷьара злаҟаз ала, маҷқәак ҳалшазар ҟалап, нас, ажәа, ахәаԥшҩы иҟынӡа анагашьа. Ахәаԥшҩы игәалаҟазаара алоуп актиор еиҳарак излеидыруа, илшо, илымшо. Ақәыргыламҭа автор Анзор Мықәба адрама аҩра далагаанӡа акыр иҭиҵааит 19-тәи ашәышықәсазы Қьалашьбеи аҳра аниуаз имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Иара иазгәеиҭеит Қьалашьбеи дҭазырхаз абри иоуп ҳәа аӡәгьы дшалимгааз, ахәаԥшҩы ихаҭа ииҭоит алшара, ахҭысқәа еиҿырԥшны алкаа ҟаиҵарц. Ахәаԥшыҩцәа иахәаԥшит, убырҭ ирҳәоуп аус злоу. Дзыхҟьазеи Қьалашьбеи, иԥсы ихызхда ҳәа, уи ахәаԥшыҩцәа ирзынҳажьуеит, дара азхәыцааит, атеатр зыҟоу ажәлар рзоуп, ажәлар мҩақәҵагак рнаҭозароуп. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ари аспектакль ахәаԥшцәа ирбар рылшоит ажьырныҳәа 19, 25 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.